Kumnyama, khanyisele. Kumnyama, khanyisele. Kumnyama, khanyisele. Kumnyama. Emdali baba, ngicela ungikhanyisele, nami ngifuna ukuba nemali. Niningi wangivuka, ngifuna injabulo engapheli, side ngawukhohlwa nemndeni baba. Leli licebeshe lenginike amandla, lingikhombisa botata mkhulu bami. Baningi bafuna kungibona ngiphasi, vikeleke laba ngibone nginemandla. Ngishaya ngengoma, ngijayivisa titsa dam. Nawufuna ngaduda, ngithole emculweni, ungayiphindzaphindza. Nawufuna ne-feature, phimbo lami balivume nasemvutshini. Siphuma ku-top 10 eSwatini, kufanele ma-celebrity sekakhuluma ngathi ngoma, batitshela ukuthi siyabhalela. Ebafesu lo nyaka, kulo nyaka ndolimala, funa icambe manga. Nathi siphethe uhulumeni, phimbo lethu dlala njalo njalo emsakatweni. Mazingene eShoprite, icela kushuthwa nathi. Ma ucela i-feature kimi mfethu, ndokuchacha. Le ngoma ingikhumbuta intombi yami, lesiphalaphala sentombi, ngisho i-black bone. Emdali baba, ngicela ungikhanyisele, khanyisele, khanyisele. Cela uvule masango baba somandla. Yebo kona ngonile kuwe baba, ngicela ushwele ngosi, ngiyalibona iphutha lami. Iningi tami impilo ngosayifuna ukuhlangana, ngithatha isayidi nidivale konke baba. Themba lami sengilibeke kuwe mveli ncandi, ngidamile nasemadlotini kwala koja lo nyaka, kulo nyaka yeye lo ngavumi nawe utawugcina ayivumile. 1.2 kungifake engomeni, funa tithatha mijayivele sigincisana. Pumelelo bayivala kusenabomkhulu, bathi thina siyokubona kuphumelela mani. Lapho khona khona wesitha saha tawuphumelela, nawe utangibona mani. Ngoma yami seyifike naseKZN, phume eSwatini, eshiselwe nenhlangano. Ngikhanyisele ngosi, kunini solo ngikhala kuwo umndeni wami ekhaya, sowubuke mine baba. Yilwa nami inkosi, la mhlabeni akudlala. Fika lokhu namhla, kusasa ufika lokhu. Impilo le mnandzi iyabida ye, nami buhlungu ngivile nkosi, nami buhlungu ngivile ba. Khanyisele, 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 khanyisele. Kumnyama, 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 hey, kumnyama. Emdali baba, ngicela ungikhanyisele, nami ngifuna ukuba nemali. Niningi wangivuka, ngifuna injabulo engapheli, side ngawukhohlwa nemndeni baba. Leli licebeshe lenginike amandla, lingikhombisa botata mkhulu bami. Baningi bafuna kungibona ngiphasi, vikeleke lapha ngibone nginemandla. Khanyisele, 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 khanyisele. S Cool on the beat.